Diolch yn fawr, da ni yma yn gig Gruff Rhys. Dwi yma efo Ceiri o Pys Melyn. Mae'r Pys Melyn wedi bod yn cefnogi heno yma. Sut yma athi? Briliant. Sŵn da yma. Mae'n wych. Da chi wedi cael eich gwahodd gan tad bedydd yr SRG i ddod ar y taith hynod a unigryw yma. A da chi yma yn Rhydymain, ond dydwch wrth mi, be ydy'r peth gorau am mynd ar taith efo Gruff Rhys? Un peth yn bwcio artistiaid eraill dwi'n licio. Oedd Ceiri Crawford yn briliant. Mae Malgola no, mae hi'n briliant. Dwi'n licio ei das do. A yn ddiolchgar iawn. Yn amlwg fyswn i ddim yn chwarae mewn Neuadd Rhydymain heblaw o Gruff. Ond dweud y gwir, dwi'n meddwl swn i ar 1 llwyfan. Mae'n agoriad, mae'n lle lyflu tydi. Dylanwad. Da chi wedi cael jam efo Gruff? Na do. Na? Da chi'n meddwl bydd y jam ma'n digwydd? Dwi'n gobeithio fo fydd o. Ond oedd o'n anodd siarad o fe'n ddechrau. Dim cos bod o'n unapproachable, ond just... A'r tonfedd arall sy'n dweud, oh my god. Dwi'n dechrau, a ti'n dweud rhyw bethau gwirion cos ti'n nervous o dda. A da ni'n iawn, da ni'n dach. Dwi'n dach. Wel, diolch yn fawr, dwi wedi mwynhau gwrando arna chi heno yma, a dwi'n mynd i gwrando arna chi ar iTunes fori. Dwi wedi mwynhau'r gan festri, a nes i mwynhau defaid. A dwi jyst y falch fel arfer dwi'n gwely amser yma. Dwi wedi bod yn sobor rwan 13 o blynyddoedd a dwi jyst fatha fel arfer dwi'n gwely erbyn 8 o gloch. Ond pen yma, dwi wedi gwneud eithriad the exception, ie? Ie. Ok, cool. Wel, diolch yn fawr iawn, Pys Melyn. A gobeithio gweld chi eto'n fi. Hwyl. Hwyl. Iawn.